nyob rau tom tsev no ces luag laj laj nyob kawg nkaus li. Vim hais tias niaj hnub no, vim hais tias nyob tom tsev ces yus niaj hnub ua yam qub es nyob li qub, es tsis muaj kev uas zoo khwv thiab tsis muaj nyiaj es los ntawm qhov twg los sis. Nws yeej tsis muaj hluas nkauj, tsis muaj uas taj laj xaub, tsis muaj chaw es zaub mov noj, pab tu xais los sis dej nab khoom, thiab tej chaw es yuav mus ua si. Cov li tiag, yog hais tias mus nyob rau nram Vias no ces kuj nco nco tsev. Ho yog thaum uas yus rov mus nyob rau nram tsev no ces yus ho nco nco es lub neej nyob hauv Vias no thiab. Nyob rau hauv Vias ces kuv yeej pom thiab kawm tau ntau yam kawg, tab sis mas zoo li nws tsuas qhib es yus lub qhov muag thiab qhov rooj es rau ntau yam ntxiv xwb. Yam uas zoo thiab yam phem no ces nws muaj tag li. Kuv pom es lub nroog Vias Cas no ces nws pauv mus zuj zus, los mus ua lub chaw es thooj thiauj rau cov uas neeg txawv teb chaws thiab rau cov neeg Suav.